Welcome to Kids Learning Stars. Today's topic is sound of E. First one is ED, ed. E की साउंड होती है ए, E और D मिल जाएगा ed. BED, bed. B bed. RED, red. Red, red. FED, fed. Fed. LED, led. Led. SHED, shed. Shed. EG, egg. जैसे एग के आगे बी लग गया तो BEG, बैग. egg, bag. PEG, peg. egg, peg. LEG, leg. egg, leg. KEG, keg. egg, keg. CLEG, cleg. LEG, egg. EN. नेक्स्ट वन इज N. अब EN लग जाएगा लेटर के आगे तो N की साउंड आएगी. जैसे FEN, फैन. HEN, hen. hen. MEN, man. man. PEN, pen. pen. TEN, ten. ten. DEN, den. अब नेक्स्ट है ET, एट. एट लगेगा लेटर्स के आगे तो JET, जेट. जेट. NET, नेट. नेट. BET, बेट. बेट. PET, पेट. पैट. MET, मैट. मैट. GET, गेट. get. LET, let. let. WET, wet. wet. Next one is ELL, WELL, well. well. BELL, bell. bell. SELL, cell. cell. TELL, tell. tell. Please like, share and subscribe.